Prezidente Repúblika konsidera ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nia esforsu no entidade sira seluk tan mak Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, ho esforsu Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão nian, ohin loron Timor-Leste hola parte ona organizasaun rejionál ASEAN nu'udar membru plenu. Maibé tuir Xefe Estadu, susesu ida-ne'e sura mós ho líder nasionál sira seluk nia kontribuisaun no mós governu sira anteriór nian. Horibainrua, emosionál loos ba povu tomak. Agora ita-boot sira balun tanis. Agora maun boot mós tanis, emosionál. Ita-boot sira haree ha'u la tanis. Hamriik de'it iha ne'ebá, fokus. Maibé ha'u haree ba maun Xanana nia tanis, ha'u simpatia loos ho nia. Tanba sá, ha'u hanoin ba kotuk, ema oan ne'e, povu nia oan ne'e, Maromak nia oan ne'e, Xanana Gusmão, maka dada ita husi matebian, dezastre matebian, husi serku anikilamento, to'o Kuala Lumpur, ita tama ASEAN. Ne'e mak kuandu ami prepara mai ne'e, sai mak ko'alia, ha'u hatete ba malaizianu sira, Xanana maka iha númeru 1 iha eventus iha Malázia ne'e. Xanana maka dada ami to'o iha ne'e. Portantu, tanba ne'e mak nia tanis. I susesu boot ba ita-nia diplomasia. Maibé ko'alia ho ita-boot sira iha ne'e, ha'u hatete mós, labele haluha líder sira hotu-hotu iha kotuk liubá. Ha'u hahú ho avó Xavier, Nicolau Lobato, i líder komandante boboot sira be mate ne'e, povu be mate ne'e. Labele haluha mós papél Fretilin nian, doutór Mari Alkatiri, Taur Matan Ruak, ke Taur Matan Ruak, uluk le tempu luta ne'e komandante boot ida. Ema ida la lima, barani loos. I labele haluha Lú Olo, eis-prezidente, i sira seluk, hanesan ema sira hanesan Mário Carrascalão, João Carrascalão, i líder sira seluk joven, hanesan doutór Rui Araújo, Fernando Lasama, Mariano Sabino. Nune'e mós líder órgaun soberanu dahuluk ne'e agradese ba kontribuisaun líder igreja lokál nian, dezde tempu rezisténsia to'o ohin loron. Bele haluha papél igreja nian. Tempu luta, tempu dame. Hahú hosi Dom Martinho da Costa Lopes, la'ós hahú ho Amu Belu. Hahú ho Dom Martinho da Costa Lopes. Depois mai Amu Belu. Depois Amu Dom Basílio. Depois Amu Dom Ricardo. Depois Na'i Maromak, Amu Papa fó ba ita Kardeál Dom Virgílio. Ho Dom Alberto Ricardo, koitadu matebian, i Amu Bispu na'in-rua tan, Amu Bispu Norberto Maliana, i Bispu foun iha Baucau, kompleta. Igreja importante tebes. Fó hanoin fali katak, iha loron 26 foin lalais ne'e, iha abertura Simeira ASEAN ba dala 47, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba 11, iha ne'ebé partisipa husi líder mundiál sira, hanesan Sekretáriu Jerál ONU António Guterres, António Costa, Prezidente Konsellu Europeu, Xefe Estadu no Xefe Governu husi ASEAN no entidade sira seluk tan. Adérito Ximenes, GMN.